Kümtsü lo inavi, Alhou kikimiye eno küpükini pesü Alhou timi kümtsü lo küsaje lo ani. Aye khala keu sasü kushou lo ani kelo ningu kümtsü do ithi ani. Adoghuloki keu sasü kushou lo ani kelo Alhou timiqo ye akichikha kepu kahai. Kughengu kuchou isü lo keu hepa ani kelo tipau kiqi lono Alhou tsala ye kupunu khoi va kepi ningu no ithini. Eno Alhou sijoluve, Alhou kupunu luve. Eno Alhou timi keke amlo lipi mono adoghuloki hipaqo sasü kushou lo namu akighini vecheo no ni küpülü vecheo no kachije luni. Aye kha kütau Alhou mtha kemi Hindu mi, Muslim ye Alhou tsa mtha keke, kuchou isü lo keu hepa ani kelo mtha keke, akichikhi luve. He keu shiva tsa kea, eno he keu shani kea, ipi panongu ye apucho kungu alaghi luve ke. Kemu Alhou timiqo adoghuloki hipaqo sasü kushou lo akeu ye mütsümishei, Ampeu Jisü no itsala ye kughono kupunu khoi veni kelo adoghuloki hipaqo sasü kushou lo nani vai. Alhou tsala keu hepa ani kelo isü no, ino kiti lo ishi Alhou timiqo sasü küsaje ni shiani. Aye kha atsala mkula kighengu lono khape qhiva keke achine ki phuni keu ghono kushoktsü shivai. Aqoho kubo shukile akeu, akighithi kuphu a, küsükini a, khilkishi a, kümtsü khape qhivai. Nilü thüna keu toi adoghuloki hipau küsükini pu vecheo no süsho luma sabzü. Küsükini pu vecheo no puto süluma sa keu ghengu no ilkhi ikile ngo apüzü akighini shi ake toi eno kuchou isü phe ake toi. Kümtsü ghulo kutongu no lau no, adoghuloki hipau lau no jumghai akighini shi aghi nani pütsa ke. Ghulo kuto kuchou isü phichemo kemiqo ghi adoghuloki hipau lo kuchou isü phela aghi nani eno phi aghi nani. Ipu ghulo kuto nono philucho keu no lau jumghai kuchou isü phila aghi nani kepi aküpülü shiani pu. Ino imulu qhi akeu ye adoghuloki hipaqo sasü kushou lo akeu no aye kha lo timi kümtsü pelo. Eno akhoto no Alhou mtha no akemiqo pelo. Alhou likhi no ni phulo süpsülhu, eno hino kuchou keno oi ipi kümtsü pelo Alhou ye ani, kuchou no amizü ye no atsütsü ye ani ipi ithipeni ke adoghuloki hipau lakhi alokeu ighi ani kepi ni kümsü lo ani. Alhou mtha no akemu no Alhou kikimiye kholo ighi lupeni. Alhou ithi no aje kümsü no papulu chekemi akighi shi chekemi no kuchou kuchou no akighi shi lupeni ke. Kuchou kuchou no pülü lupeni ke, kuchou kuchou no kükümgha, eno itehi thive kipu shi aghi pu namu, ningu ye kungugha lo wolu masa akeu, küpülümi shi lu masa ake. Akini kukami akhe do mkupdi ado lakhi lo rüsü iqikelo, Israelmi no anguno akhine shi ideve keu, Alhou no panongu vilo tavelo, shikevilo, mlakevilo, chukevilo, bukevilo pi uthu kutomo pe anamu, Israelmi no Alhou no anile shipe akelo, aghokulu shike toi, chiluni ke toi, shikepu toi anamu, anguno panongu ye akhine lo idelove akeu, tipau ghengu lono, Alhou no akükau David mlolo Israelmi kihi jupeni ke, Israelmi hetsuri peni ke, khije ye ani kelo shijupeni ke, tishi pau timiqo lo aza tsüpeni keu Alhou no akükau David mlolo müzüsü tsükeu akiniu Samuel akhe do mkupdi ado lakhi lo rükelo mütsümishei ithulu ani. Akükau David timiqo no, akükau no kümsü akeu no alau Israelmi tishi aghi peniu. Ikemu akükau ye keu ghengu lono hipau shiveni shikütsü kea ipi akükau vilo nju ake. Kemu akükau mlolo Israelmi khije hi chokükümtsü lo kihijupu khije aghi shikelo tipau no pa mlolo shitsüpeni shikeu kümsü ave keu ghengu tiye Alhou no thaptsü no pa lolo müzüsü tsükeu ke. Ikehu kughono akükau timiqo no Israelmi kihi kütsü juni ke uve. Alhou mlo kighide Israelmiqo shou akihu Alhou no akükau David vilo tungkupu Gad vecheo no kütüghü pu ke. No ye akükau David lo lo, eno ino ishi pa vilo pe ani pulo. Ampe küthü ghengu no Israel yeghi lo püküm ye lunikeo. Ikeo aghüm lau no pove aghinikeo. Ikeo atsala küthü pusa luni kea? Akükau David no kütami ghimeve ani keu ye, pa lütsü no pa gibo no, aghime sholuve keu no, akivi pi kümsü lono, atsa la küthü pusa, Israel yeghi lo ighi peni keu kisholuve ke. Alhou no pau kungumi pubzü atsa la küthü tsükela, atsa la lakhi dolo no Israelmi khetoni lhotsüni kutolo thive keu ningu no ithulu ani. Kono iqi ajo 25 lo rike gholo kila akükau David no pamlo kighi shishi, hiye ikhine ghengu lono Israelmi akithi pusa ihulo keu shisho akeu mloghime nhezükibiji, Ampeu ikhine ghengu lono ke igibo eno nighime slopi akükau David no Alhou vilo akighi chike Alhou no pamlo ghime, pamlo kighi shi, eno pa nhezükibiji tipau ikhilu tsübzü. Kungumi no pusa pesü Israelmi kibo kümtsü lo pitha akela, küsakusho tipaqo shou lakeu lo keno Alhou no tavelo ipi aza tsüke. Ampeu no David kighini chulutsü no, David kighini khochile püzü Israel lo pusa lakhave tsükeu iqi ajo 25 ashakhau lo ningu no mütsümishei ithulu ani. Alhou timiqo ye ni mlo kighi shishi Alhou vilo nikhu kela Alhou no ni kighini chulutsü nani pütsa. Pusa küsüpu no ayekha naluveni cheni. Ima Alhou timiqo ye kishima sakea. Ni küpülü kulo keu no pe pheni kea, ni mkuchou kulo ke pe pheni kea, ni lo ye kuchou no ani pi, timi kütami pele ithi peni keu ku doglo ke kea, adoglo ki ite hi kecho. Adoglo ki ite hi, hino ni küpülü pe pesü, ayekha lo pielo masa keu, ayekha pala ni küpülü ithi pe masa keu, ni mkuchou ithi pe masa keu, ni lo ye kuchou no khani pi ithi pe masa. Alhou tsa ishi pisü tsüni shiani. Leshele lhotokla ki jusi qhekeghulo kila. Oni sishokulhou. Timi khunono shishe akikhe kichiqholo acheni. Khunono akughushu sükusholo acheni keno. Tipano vilo ishi pilu nani. Ampeu no ye ighenguno ngujotsü chekeu eno isishokulu ke. No ye ilohu oshou ina pükhu acheni. Pano tuqho tugho kümsapu lono oxaphe pa nani. Eno aküsü loksa kümsü lono xaphe nani. Pano pa chishibo pesü onaluve nani. No ye pano tucho hejupe qhive nani alushe. Pa pükhu külühu no osisholuve eno oputukhaluve nani. Alhou timi ye kuchocho no adolo ki hipaqo lo Alhou no putukhaluve nani. Alhou chishibo no okhana pe oputukha pesü ngoluve nani ke, Alhou timiqo ye amlo msa ke pükha ke. Ni ghenguno neno kütami ghenguno ni khoma sa keu do ithulu ani. Hiye ado kivei. Putholo mu no ye akümsa pudru pesü msa ke pükaha nani. Momu züle no puchou oyeghi keu msa ke pükaha nani. Momu putholo pusa küsü no oha kelo ighi mu nani. Momu aküvü lo aloksa no hekhi piti keu msa ke pükahai. Pusa küsü ighi kela, putholo pucholo oyeghi kela, Alhou no sisholuve nani, ipi Alhou tsa lono mütsümishei shi, leshe lakhi ado lhotokla ki, ajo lakhi lono jusi iqi, 16 kutolo, Alhou tsa no mtütüti nigholo ngoani ke, Alhou timiqo, amlo lipi ake pükha, amlo sa ake pükha, kutokughou lo, ikemu akighini lo, Alhou sho pükhu bekeu lo, akumto sheno adolo ki pu vechono, ni lo ye kuchou no khani kepi, pephe pesü, kütami lo ghi, piyelu kemi küpülü machine dolo pi. Isina, Alhou tsa hipau kapesü, Alhou timi kümtsü lo küsaje lo ani, Alhou tsa hi chikilimi kümtsü, Alhou no osisho, eno okighini vechono kütami ghi sisho peni ke, ayekha ghenguno no kighini kile aghi nolo pi, hipau to pesü, Alhou shepe shilo ani chuluve kemi kümtsü lo kümgha keu shilu peni. Amen.